Le, vawizan hun lawmum tak el Lalpan a mi pek a, lawmum em em a, ei khawvel buoina tam tak kara mi tam tak hai Pathien biekina inlawi nuom a, inlawi thei lova an um laiin, hi lai hin nuhmeihai subject, Esther subject, bung kuona hai sunzawm thei dingin Lalpan hun remchang, hun ṭha mi pek a, hun ṭha mi petu ei Pathien kuoma ei lawmthu um sien la, iengkhawm ei thaw hmain Pathien kuoma ṭawngṭaina la nei ka tih. Mi hmangaitu kan Lalpa le kan Pathien, i ṭhangpuina, i umpuina ditum tak el chu Lalpa kan chunga a thara i lan langtir a, vawisun ni hun zalen tak le zan hun hai nangman nuhmei subject hai sunzawm nawk theina ding hun remchang i mi pek leiin i hming inpakin lawmthu kan hril che a nih. Lalpa, kan subject dinga hin thu poimaw tam tak el keini a bikin nuhaiin kan inchuk ding tam tak a um a. Amiruokchu Lalpa, kei chun ka hril suok zo naw ding a nih. Nangin hi lo ngaithlatuhai po po kuoma nangin thu hril la, mani mimal nun chita kan ṭangkaipui ding ang taka Lalpa, mal mi sawm pek a, mi sukhring pek dingin lawmthu hril pumin Sandamtu ropui Lalpa Isu hmingin kan hni che a nih. Amen. Le, hma tieng lo fe pei ei ta. Kar hmasa khan bung rietna thu ei lo inchuk a, bung rietna khan Judahai an hmelmahai dodal dinga phalna, Adar thla ni 12-na ni 13 chu Judahaiin an hmelmahai do let ve dinga an inbuotsaina thu ei lo hmu a. Chu chun Hamanin Juda mi lalram bung po poa umhai sukhmabang dinga a ziek lekhathawn kha sukdanglamin a um ti kha ei lo hmu bawk a. Vawizana bung kuoa hin Judahaiin an hmelmahai an sukbohmangna thu ei lo inchuk ding a nih. Chu chu a tlangpuiin, a subject-a ei lut hmain vawizana ei inchuk ding a tlangpuihai hei hril ei ta. Bung 9 chang 1-a inthoka 11-a hin Haman-a naupasal 10 hai khawm an that ti ei hmu a. Chun, chang 2-a inthoka 15 hin Judahaiin an hmelmahai la bei letna ding hin lalin hun keiseiin ni khat dang a keisei pek nawk a. Chuongchun Haman-a naupasal 10 hai ruong chu an khai kang. Adar thla ni 14 ni khawm chun Judahai chu inkeikhawmin Susa-a chun mi 300 an that a nih. Chu chun lalram bung dang danga inthoka Juda hnam umhai khan hi ni vek hin mi 75,000 lai an that ti ei hmu bawk a. Chun chang 16-a inthoka 19 chen hin Purim ruoiṭhe ni le thilpek inthawntuna niin an hmang a nih. Chang 20-a inthoka 32-a hin Purim ni hnihai chu hun serin an siem ta a. Chun chang 26-naa hin Judahaiin hnena an changna nihai chu Pur tia inthoka lak suokin Purim tiin an ko ta. Hi hi vawizana ei inchuk ding a tlangpui thu ei hung suklang a ni a. A Bible hi zuk tiem chuong kher naw ngei ta, story hrilin ei hung hril ding a nih. Story hril angin hung hril ei ta, ei thei ang angin a thu ei hung hril ei ta, chu zo pha pha le hi Esther bu ei inchukna ta pohai hin ieng am eini inchuk dawk ei nei a. Annawleh eini ta dinga thil ṭangkai ieng am a um a ti hrilna ei hung nei ding a nih. A hmasan, a story angin ei fe, ei ti tang khan ei fe ding a nih. Bung 9 chang 1-na ei hmu tang khan, chang 1-na chun, thla 12-na, Adar thla ni 13 nia lal thupek le a thusuktluk chu thaw ding ni a hung hnai chun, chuong nia Juda hmelmahaiin an chunga ro nei an beisei huna chun, a naw zawngin a hung um ta thut a, Judahai chun anni theidatuhai chunga chun ro an nei lem ta a. Ei hriet ta angin, Judahai hi Haman khan sukchimit vawng dinga lungril a lo phir ruk ni sien la khawm, hi ni hi a sukchimitna ding nia hin a hung inthlak danglam ta thut a ni kha. Thla 12-na, a ni 12-na chun, hi thla le ni hi Hamanin Juda mipuihai sukchimitna ding nia thurawn a pekhai a inthoka hun remchang a ni tia a thlang chu a nih. Hi ni ngei ngeia Juda mihai sukchimit ding tia thurawn a lo lak a ni chu. Amiruokchu danglam le mak takin a hung inthlak danglam thut ta a. Hi ni ma hin Judahai chu an inkeikhawm a, tukhawmin an hne zo nawh. thil mak tak a hung tlung a nih. Hieng hi ieng leia hung tlung am a na ti hi a tawp tieng ei la hril pei ding a nih. An hmelmahai hin hun iemani chen insingsa ta hnunga an hung run ni sienlakhawm, tuhin chu rorelna khawlpui annawleh lal in sunga cheng le khataka roreltuhai hrim hrim chu Judahai chu an hung ditsak ta, lal ngei khawmin a ditsak a nih ti ei zuk hmu thei ta a. Khataka inthawk khan nasa takin Judahai chun ṭhang an lak a, an hmelmahai le chun inbeituona nasa taka hung tlung an ta kha maw. Hamanin sukboral ding ni a ti ni khan, anni Judahai kha ṭhang lo la vein inbeituona nasa taka hung tlung ta. Khataka khan, ieng leia hieng anga Judahai hin um am a na ei ti chun, khalai hmuna umhai popo han Judahai hi an ṭan nawk ta vawng, a san iem a na ei ti chun, rorelna khawla khan chan ṭha an hung chang an ta chu maw. Esther kha lalin a hung ditsak a, lal ditsakna a chang a, chu chau chu ni ta lovin, Pathien malsawmna an dawng a nih ti kha an lang a ni chu. An thawna tieng tieng kha, khang khan hratna an hung chang ta a. Chuleiin chun khalai hmuna hnam dang umhai khawm khan Judahai kuo kha an ṭi ta vawng a, anni tieng khan an hung ṭhang ta vawng a ni chu maw. An roreltu le mi lienhai popo kha Juda mi vawng an hung ni ti an hung hriet lei ringawt kha ni chuong ta lovin, Pathien anni tieng khan a ṭhang a nih. Pathien thilthaw an hmu lei khan, khataka Judahai do tumtuhai khan an ṭi ta bek bek el a, an hmelmahai an thaw ding ni lem sienlakhawm a Judahai tieng khan an ṭhang a ni chu. A san chu hmu theiin Pathien kha maw Judahai chunga khan hmu theiin a hung inlang a ni chu. Khang khawpa an lang lei khan, Pathienin mak le danglam takin Judahai kha a hung sansuok a ni kha. Chuongchun fe pei ei tih, chang 5 inthawka 16-a chun, chuongchun Judahai chun an hmelmahai chu an hung hne ban an ta kha maw. Lal thupek chi hni inkawkal em em el chu iem ning a ta ei ti chun kha ni khan lal thupek pakhat lem, lal thupek pakhat lem a khan chu hi ni, thla 12-na, ni 12-na, hi ni hin Juda hnamhai popo sukchimit vawng ding tia lekha um a nih. Amiruokchu sukchimit nekin iengtin am an um lem a ei ti chun Judahai khan hnena an hung chang ta lem a ni kha maw. A ra suok chu hi indona le thisen insuona rapthlak tak el Persia ram bung sung popoa Judahai le inhmelmahai inkara suok hin thil nasa tak, Pathien thilthaw ropui tak khawm a suklang a nih. Chun Judahai hi anni kha ta ni naw ti hi a chieng bek bek el a ni chu maw. Ṭhangpuitu Pathien anni tieng khan a ṭhang a nih ti hi a chieng bek bek a. Amiruokchu ei hril ta ang khan, hi lai hmuna hin an hmelmahai chun thei tawp chun ṭhang an la lak a, nisienlakhawm ieng angin ṭhang la hai sienlakhawm, ṭhangpuitu ṭha tak an nei a ni chu. A sungrilin a um a, um a ni chu. Iem a na ei ti chun sungrila hin ṭhangpuitu ṭha tak el Pathien an rawl a nih ti naw thei a ni naw a ni chu maw. Pathien a hung inrawl lei khan an hmelmahai khawm hin Pathien an lang a nih ti kha an hriet khan, anni tieng khan an ṭhang ta lem vawng el a ni chu maw. A mak ngei Pathien thilthaw hi a ropui bek bek a ni chu. Hi Esther lekhabu hin Pathien inlangna hi ropui le danglam takin ei hmu a ni chu. Khang khan Esther le Mordekai kha a bul lai inthawka ei hang en chun, an miziehai khawm ei hang en khan, inngaitlawm, inngaisangna khawm nei lo. Mi hnuoihnung tak el Esther kha chu a background chu ei hriet kha, fahra ti el ei ti maw. Hi Mordekai a uncle hin a lo enkawl a inthawka seilen a nih. Ana chu a sungrila um chu iem a na, sungril inthuk takin Pathien ṭi mi an ni ni chu. Hi hi Pathien a ni ṭi Lalpa khan a ṭhangpui leiin thil a hung inletling ta hlak a ni kha. An thina ni ding le an sietna ni ding khan hnena tumkau chawiin hnena ni an hung puong an ta chu. A ropui bek bek a ni chu maw. Khataka khan Pathienin Esther hi varna a pek a nih ka ti a. Kha anga an hmelmahai hnena an chang ta hnung khawm khan ni khat chauha an thaw han chu an la hne zo naw ding a nih ti varna Lalpan a pek an ta chu. Chun Lalpa kuoma hin Esther hi a va fe nawk a ni chu maw. Chang 13-na khan ei en chun, Lalpa kuoma khan a fe a, Lalpa chun a la thil phal em em a na, iem a na dit i la nei chu, i thil dit chu hril rawh, pekin um i tih a lo ti nawk pei a ni chu. Khang a hai khawm khan an rawltu chu um ti chieng bek bek a ni chu. Lo thei lo a ni chu maw. Kha khan, Esther chun ni khat chauha, lal Esther chun lal Ahasuer kuoma chun hnina a siem nawka chun a san ding awma inlang chu ni khat chauha Judahai kha hmelma do let theina pek an ni a, kha ni khat sung ringawt khan chu chu an hmelmahai kha an do zo naw ding a nih. Chuleiin chun ni 13 ni hin hmelmahai chu lovin thup hmang an ta. Kha khan Judahai ta dinga hun ṭha, lalin do let ve theina hun pek ni khat chu a bo ta ti a hriet zing a ni chu. An la hung inthawk nawk thei a ni chu maw, kha kha a far ka ti lalnu Esther hi. Kha kha lei khan kha ni 13-a an thaw bak kha lovin bi hmang vawng an ta, a hnunga an la hung ṭhang nawk thei a ni chu. Kha kha lungril kha nei kakin Esther hin Lalpa kuoma khan a va fe nawk a ni kha maw. Lalpa kuoma chun Esther chun a zinga ding khawm khan Judahai ta dingin hmelmahai do let vena dingin hnina a va siem khan Lalpa chun a lo remti ta, a lo remti ve ta a ni chu. Hang ngaituo chun Esther hi a lungril a va ṭha naw de aw tia lungril naw zawnga nun a va inunrawng de aw ti thei khawm a nih. Amiruokchu a mihai an sanhim theina ding khan chu a la hun tawk naw a ni ti a hriet lei khan hui tak le ringum takin ti ngei tih. A mihai ta dinga inpe zo takin lal hma bula chun harsa sien la khawm a la van lang ta ṭawk ṭawk a, a hnina chu Lalpan lal lungrila khan sin a thaw lei khan Esther a ṭawngbau chu pekin a hung um ta a ni kha maw. Hi huna hin, hi a ni hni nawkna indona an hang thaw khan nasa takin mihai kha hnena an va chang a, chu chu tam tak an va that nawk a ni kha maw. Kha taka an va that nawk khan Haman-a nauhai 10 an that hai kha, kha an that el kha dit tawk ta lovin thinga an khai kang a ni chu. An khai kangna san a um a ni chu. Hi ieng leia an thaw am a na ei ti chun, hi thil hi an thawna san khera inlang chu an suolna le Judahai theidatu an ni ti mipuiin an hriet theina dingin. Tuin lal in sunga thuruk po po ha mipui chun va hre kher lo ding a ni chu. Amiruokchu kha kha Haman-a nauhai an that kha mipuihaiin an pa suolzie le an ṭhat nawzie, annihai khawm Judahai hmelma an nih, a nauhai chen an sungkuoin Judahai hmelma an ni ti an hriet theina ding khan an thatna sa an thi a ruong kha thinga an khai kang, Juda mi po po hmu thei ding khan thinga khan an khai kang a ni kha. Haman-in fuipawrna leia Juda dodaltu pawl, Judahai chunga kut thlak nuom dawp dawpa um chuonghai chun hma tieng pei khawm Judahai chunga sukdudana a um ta nawna dingin Esther chun hi ang lungril hi putin a mihai an thawtir a, var kek kek a nih. Esther hi maw, a san chu hi angin lo la thaw naw hai sien la chu that bang khawm khan la um thei a ni chu ti, an hmelmahai khanghai khan a hnunga khawm la hung zum nawk an ta, la hung thaw nuomna lungril la nei nawk pal an tih. Khang thil po po kha um ta nawna dingin Esther-a thupekin hieng ang hin Haman-a nau pasal 10 an that hai kha thinga an khai kang a ni kha. Chang 19-na ei fe pur pur ding, chu chu lai chun thil pakhat, nakie ta ei zuk hril ta anga khan, hun a kei sei pek a hin ti ngei tih, Judahai chu an inko khawm a nih, hmun dang danga Juda, hmun dang danga umhai, an Susa khawpuia um kher ni lo, hmun dang danga Juda umhai kha nasa taka inkei khawmin ṭhang an lo lak a, hi ni khat dang belsa pek an ni hin thei tawpin an hmelmahai chu an do let a. Nakie ta ei hril ta ang khan hi nasa taka an thaw ni hin 75,000 chu an hei that, a rapthlak maw, ni khat thil thua kha zat zat an hei that kha Lalpan a ṭhangpui ni ti naw ruol an ni naw ni chu. Chun a tlangpuiin hi taka an that hai hi Amalek mihai, Amalek mihai hi maw tina tlang an thawka Judahai hmelma an lo ni ni chu. Chuleiin chun a thi rawn tak hai Amalek mihai an ni. Hi lai Exodus bung 17 chang 14, 16 le Deuteronomy bung 25 chang 19 hai khan a lo hril ta reng a ni chu hi. Amalek mi hnam hai hi sukbona hun ding hi, hi huna hin a sukfamkim a ni ti ni chu. Khang khan an that zo hnung khan, mi 75,000 an that zo hnung khan, chang 19 hang en chun ruoiṭhe ni le thilpek intuona an nei chu an hmelmahai nia, thei tawpa hma an lak hnung khan hi ni hin ruoiṭhena hun, hun hlimum tak an hmang ve a ni chu maw. Hi ruoiṭhena hun an nei hin thilpek inpektuona, thilpek inthawn intuona hunin an hmang a ni chu. Hi hi hun hi ni 14-na ni a nih. Ni 14-na nia khan, ni 13 khan an hmelmahai le indona neiin hmelmahai an that a. Hi ni 14 hin ruoiṭhena le thilpek inthawina hunin an lo hmang a nih. Chun an hmelmahaia inthoka sanhim an nina le hnena an changna lawmna ni a ni bawk a nih. Hi thil poimaw tak ni 14 an hmangna hi thil inpektuona, gift exchange ei ti ang maw, thunin thil inthawntuona hmangin chu chau chu ni lovin hmelmahaia inthoka hnena an changna ni, lawmna nia an hmang a nih. Chun hi thilpek inthawn hi lalnauhai le mipui Persia rama umhai chun ruoiṭhena hin ruolhai an fiel a, an fiel chau khom ni lovin ruoiṭhena hmuna hung thei lohai dam, ina lo umhai dam chu lungngai le mangangna tura beidawng taka umhai kawla dam chun fein, fak theihai pein thilpekhai an inpektu a nih. Thil ṭha tak chu a hung her dawk a nih. Hnena an changna ni a ni bakah, thuomhnaw inpekna le gift exchange hai annawleh thil inpektuonain hun an hmang a, hun hlimum takin an hmelmahai an do zo hnung khan hi ni hin, ni 14 ni hin hlim le inhawi takin hun an hmang a nih ti ei hmu a nih. Chang 20 inthoka 32-na hin hei fe suk pei ei ta. Purim ni hnihai chu hun serin an siem ta a, chang 20. Mordekai chun hieng thilhai hi a ziek a, hi thil poimaw tak chu a nih. Amiruokchu hrilfietuhai an hril dan khom hi an ang vawng naw a ni chu. Ana chu taka information, tin am ei ti ding, ei zuk hmu ang ang hin hei en ei ta. Chuong lai huna Judahai chanchin anni chunga thil tlung mak takhai chu Juda mipuihaiin, Juda mipuihai po poin an hmu thei dingin ti ngei ti, suklangin a hung um a ni chu. Entirna dingin lekha ziek el naw hai chun tina mi anga an hril chun thil tlung tak tak khom a lo ni dal thei ti lungril khom kha a lo um thei a maw. Kha kha lei khan hi thil hi a tak ngeia tlung a ni ti an hriet theina dingin Mordekai khan a ziek a ni chu maw. Mordekai khan a ziek a, an thla la hung um peihai, an hung inthla sawng peihaiin an hung hriet ve ngei theina dinga kha hi lekha hi ziek a ni nih. Chun Judahaiin hnena an changna nia Pur tia inthoka lak suok Purim tiin an ko ta a. Hnena an changna ni kha Pur ti a ni a, chu chu Purim tia, a tir tak chun Pur ti a ni a, chu chu, chu taka inthok chun Purim tiin an hung lak suok. Hi lai khom hin, chang 16-na hin Purim ruoiṭhe a ti hi maw. Hi hi Pur tia inthoka an hung lak suok a nih. Pur ti hi Persia ṭawng a ni a, a umzie chu aisan tina a nih. Purim ruoiṭhe ti hi Hamanin Juda mipuihai sukchimitna dinga aisan thutlukna a siemna hun le nia inthoka lak suok a ni a. Hamanin Judahai chansietna ding le sukbohmangna dingin nihai lo tiem ta sien khom, a ni a hung tlung meu chun, Judahai chun Pathien ṭhangpuina an dawng a, chan ṭha lem le hnena chang ta lem ni a nih a. Chuleiin chun Mordekaiin hieng ni hnihai Judahaiin an hmelmahai an do a, an hnena ni hi Adar thla ni 13 le ni 14-hai hi lawmna hun ser siema hmang dingin thu ziekin an suo ta a nih. Tu chen hin Judahai chun hieng nihai hi an la ser zing a nih. Judahai ta dinga ni poimaw bek bek el a ni chu. Kha kha lei khan lekha an ziek naw hai sien la chu maw, hrila hril chun thil hi bohmang thei a nih. Hi lekha chu bohmang thei ta lo a ni lei khan lekha ziek a nih. Hi lekha zieka thil poimaw le interesting deu el, ngainuom um deu thil pakhat a um a, chu chu hei tiem lang ka tih. Hi hun ser hmang a ni pha chun, hun ser an hmang ding pha pha chun synagogue ei ti, eini biekin ei ti ang hin maw, synagogue-a hin Judahai chu an fe khawm hlak a nih. Hi ni hin Esther lekhabu hi an tiem a, amiruokchu hi taka an tiem tak hi a copy hi siem phal an ni naw ve thung a nih. Hi an fe nia an va tiem tak lekhabu hi chu a copy hi siem phal an ni ve naw thung a. Savuna ziek a nih. Savuna inziek a zula zul a ni chu. Savun lekha khawng ang deu maw, savun chu taka chun an ziek a, a zulin an zul a, tu khawmin chawi hmang khawm phal lo a ni chu. Khataka khan Haman naupasalhai hming khawm an ziek nghe nghe a ni chu. Khataka khan a tiemtu chun hieng hming 10 hai hi, Haman naupasalhai hming a tiem reng reng hin thuk la ṭhak lovin, chawl ṭhak lovin a tiem char char hlak a ni chu. Chu laia ngainuom um deu, Haman hming lam rik a ni pha chun, rawl ṭium tak an suo hlak a tiemtu chun maw. Rawl ṭium tak le danglam tak kha an suo hlak a. Chun a ṭhen ṭunga an kehai an lo tet ri, an thang a la tlawm taluo tina a ni chu, tu chen Judahai chu. Hi lekha an tiem pha chun an lung hi a la awi naw, an chunga Haman thilthaw hi an lung a la sen ti an suklangna in. An te da, an ṭunga khan an kehai an lo tet ri a. Chu chau chu ni lovin, pasalhai chun tubauhai chawiin an hazat zie suklangna in an lo suk ri chur chur hlak a ni chu. Khang khan nasa takin vawisun ni chenin Judahai hi maw, an lung a la awi naw ni chu. Esther lekhabu an tiem pha pha chun khang khan an la thaw hlak a nih. Chun hi hun ser hmang ding hin ni thum sung bu ngheiin an lo insingsa hlak a nih. Hi iem a na ei ti chun, a tira inthoka Esther-in Judahai hi sukchimit an ni ding thu a hriet hlima inthoka Esther-in a mipuihai le Mordekai kuoma a thu cha. Ni thum sung iengkhawm fa lo ding, sun le zan ṭawngṭai ding a ti kha maw. Kha kha hriet zingna ding khan anni khawm hi hun an hmang tawm hin ni thum sung an lo insingsa hlak a ni chu. Ni thum sung an lo insingsa a, bu ngheiin Esther-in a mihai a sawn suokna dinga ni thum sung bu a ngheina hriet zingna a ni chu. An thaw ṭha maw, vawisun ni chenin chu chu an lo thaw a ni chu. Chu vawisuna en chu a tlangpui a ni a, ka zuk hril nuom chu. Hi taka hin Esther hi a bung bula inthoka ei hang en hin, einihai khawmin inchuk ding hi a va tam de aw ti hi a min ngaituo dawk tir a. Esther zieka hin hming dang dang um sien la khawm, hming pali lak dawk ka nuom a, eini nuhmeihaiin ei inchuk ding. A hmasa taka chun, a bul tieng ei en chun Vasti chanchin ei hmu a. Vasti kha nu hmel ṭha tak el a ni a. A pasal khawmin a sung bek bek a nih. A sung lei khan, hun poimaw tak el a ruoi ṭhen a ni khan, lal hmaa, mipuihai hmaa inlang dingin tia a van ko tir khan, Vasti kha a hung lut nuom ta naw ni chu. A hung inlang nuom ta naw a. A hung inlang nuom ta naw a, ieng lei am ei ti chun, a chapo lei. A chapona lei le a thu awi nawna lei. Tieng ka ti, a pasal a thu a awi naw ni chu. A pasal, ei Bible-in iengtin am a ti a, nuhmei lu chu pasal a nih ti ni kha maw. Kha lei khan kha thu kha a zawm dik naw a. A lo chapo a, chapo naw sien la chu a pasal a thu kha sel naw ang a tih. A pasal a ti angin feng a ta, a pasal a ruoi ṭhena khan a van lang ding a ni chu. Amiruokchu a chapona lei khan inlang nuom lovin a um a. Chun a pasal a thu a awi naw a, a lal ṭhutthlenga inthokin hnik thlakin a um a nih. Hi taka hin eini nuhmeihai khawmin ei nina hi ei hriet chieng a poimaw a. Nina insang tak tak le ngirhmun ṭha tak taka dawmsangtu hi tu am a na? Lalpa a nih ti ei hriet. Vasti kha ieng leia lalnu a ni thei? A pasal lal Ahasuer rambung 127 lalnu. A pasal lal rambung 127-a lalpa a ni a. Ama khawm kha a pasal lalpa a nina zar lalnu a nih. Ana chu a nina, nina inneitirtu a pasal an za naw ni kha. A pasal an za naw leiin a chapo a, a fe nuom naw a, a pasal a thu a awi naw leiin a lal nina inthokin a hnuk thlakin. Eini nuhmeihai khawm hi vawisun ni hin, eini mimal chit chita hai khawm ni raw se, kohran rama khawm ni raw se, ei local-a hai khawm ni raw se, committee member dam nina dam, ṭhuoitu dam nina ei chang hi tu am a na nina mi petu hi? A mi petu hi Lalpa a nih ti hi vawisun nin theinghil naw ngei ei tih. A chang chun ei fel lei dam, ka ṭhat lei dam, ma hi ngirhmuna ngir ka nih tina lungril neia, chapona lungril nei dam ei lo um pal chun Lalpan a dit naw nih. Nina le ngirhmun insang mi petu hi, a mi petu hi Lalpa a nih. Ama zarin hotuhai le ei member ṭanpuihai ditsakna ei chang leiin ei ngirhmuna dawmkangin ei um a nih. Chuleiin chun ei nina hre zing pumin Lalpa ṭi deka, Lalpa dit dan ang le Lalpa thu awia rawngbawltu dinghai nuhai ei nih ti hi, hi Vasti inthokin ei inchuk a nih. Chun a pahni nawkna dinga ka zuk hril nuom nawk chu, Hamana chungchang thu khan. Haman kha zuk en ta u, mi lungril ṭha lo a ni kha Haman kha. A lungril a ṭha naw leiin thil ṭha lo a phir ruk a ni kha te maw. A thil ṭha lo phir ruk leiin a tawpa ieng thil am a tlung a, ama vekin a tuor kha. Hril sei naw ngei tih. Galati bung 6 chang 7 a inthawk khan. Chang 8 chen ei hang in hi kui chu la hei tiem ka ti, ṭha ka ti em el a. Galati bung 6-na thu hi. Chang 7 a inthawkin hei tiem ka ti. Hlemin um naw ro. Pathien chu hmusit zie a ni nawh. Miin a the ang chu, chu bawk chu a sik ding a ni si a. Mani tisa tienga thetu chun tisa sietna chu sik a tih. Thlarau tienga thetu ruok chun thlaraua chatuona hringna a sik ding a nih. Tisa tienga thetu chun tisa tienga sik ding, tisa tienga sietna. Haman khan ieng thil am a sik le, thil ṭha a sik le maw. Phir rukna, lungril ṭha lo. Mi chunga thil ṭha lo intlung dingin phir rukna a siem a ni kha. Amiruokchu a the ang char khan a chunga a tla, ṭium bek bek a nih. Chuleiin chun nuhai hi a bikin ti ngei tih. Mi lungril naw ang pui pui, lungril ṭha lo tak tak inputtir dam ei ching hlak a. Nuhmei lungril a ni chu, tu khawm ti bik ni lovin, nuhmei lungril hi chu. Ei ruolhai, an ngirhmun lo insang deu dam annawleh, an chan a lo ṭha deu damin, ei thikna leiin, an sietna ding ei zawng a, an ngirhmun a inthawka, an tlak thlakna ding zawngin, en vel ruoi hlak a nih. Amiruokchu maw, i tura ngei kha, i chunga a hung tlung ding a nih. Bible-in a mi ti ni chu, mani the ang ang ei sik ding, chuleiin chun ṭium a ni chu ti. Ei chunga thil ṭha hung tlung dinga ei dit chun, mi chunga khawm thil ṭha ei thaw ding. Maw, ei Pathien thuin a mi hril kha te. Mi ni chunga thaw ding ei dit ang char kha mi chunga khawm thaw ve rawh. Chuleiin chun eini nuhai hi, ei chunga thil ṭha thaw ding le, ei chunga mihai lawm ding le, ei thawk chanpui dam, ei rawngbawl chanpui hai, ei committee member hai le, lungril hmun khata, lungril inthuruol taka ei um theina ding chun, tu chunga khawm hin ngaituona sie, lungril ṭha lo, phir ruk ngai lo ding. Chuong ei lo phir ruk chun, nanga thil thaw ve khan nang hung deng a che a, tu manna ding eini bawk ei na hlak a nih. Hi nuhai khun ei ching bek bek ta lo a, Haman anga lungril ṭha lo le, phir ruk hmang dam ei lo ni chun, vawisun ni, vawizan huna hin, insiem ṭha ngei tiu a, ei ngirhmun ṭha naw taka inthawka kirin, inngaitlawm taka, lungril thienghlim taka, ei hringnun hi khal ding ei nih. Thil ṭha ei hmu nuom si chun, thil ṭha hmu dingin thil ṭha ei thaw ding. Mi chunga thil ṭha ei hmu nuom chun nang khawm mi chunga ei thaw ve ding. Ei tu ang ang khawvela khun ei sik ding a nih. Thlarau tieng thetu chun thlarau tienga ra sik a ta, tisa tieng thil thetu chun tisa tienga thil ṭha naw a sik lem ding a nih. Chu chu, Haman a inthawkin ei hang inchuk ni sien la chun Esther-a hin inchuk ding a tam bek bekin ka hriet a. Esther hi a bula inthawka ei hang en chun mi rimsi, nau fahra, mi lungsiet um tak a nih. Amiruokchu a umna, a uncle, a thu thu khan a um a nih. Iengkhawm a hril der nawh. Hi tuta lal nuhmei ding an zawng ding lai khawmin kei chu pasie ka nia, chuong ang mi rethei iengkhawm ka ni nawh. Tling naw ka ti tia, lungril khang khawm kha a ngaituo naw reng reng. A uncle-in i fe ding a nih, a ti lei khan, an siem ve tawp, thuawi takin a fe a nih. A thuawina te hi lawm um ka ti a, a thuawina zarin, a hlawtling pei hi niin ka hriet a, thuawi takin khang khan, a fe a, lal ina ditsakna a va hmu ni kha maw. Lal ina khan an lo ditsak em em a, mihai mithmua khan hmelṭha kha a va hlaw ni kha ti. Lalnu Esther kha hmelṭha hlaw nasa. A tu tu khawm khan an lo ditsak vawng, iem ei tina san chu, Pathien hi a um a nih, Lalnu hringnuna hin. Mordekai le Esther hai hringnuna hin Pathien hin a chenchilna nun a um tlat a ni chu ti. Mihai maw, mihai nuna Pathien hmel an lang pha chun, mihaiin anni khan hmu ta ngai le, anni a um Pathien khu kha an hmu lei khan maw, mihai ditsakna an chang. En ro, Joseph-a chanchin ei tiem chun, Joseph khawm kha unauhaiin sukrimsiin khang khawp khan thaw hai sien la khawm, a fena taphawta khan malsawmna a dawng, a kuoma Lalpa um a ni naw. Potiphar kuoma a fe khawm khan, a kuoma Lalpa a um lei khan mihaiin an ditsak a, a pu Potiphar khawmin a ditsak a. Khang anga, beram vengtu mei mei khawm ni sien la, a pu'n a ditsak, a kuoma Lalpa um lei khan Aigupta rama governor ropui tak a hung ni ni kha. Chuong char chun Esther khawm hi fahra, nau fahra ni sien la khawm Lalpa, a kuoma Lalpa um a nih. A kuoma Lalpa um lei khan Lalpa'n a dawng sang a, mihai ditsakna a chang a. Khang khan a fena taphawta khan malsawmna a dawng a ni kha. A tawpa chun Lalnu ropui tak a hung ni ni chu. Chu chau chu a ni naw nih. Lalnu ropui tak a hung ni el hi a dit tawk a ni nawh. Ieng leia am ei ti chun, khang anga Juda mipuihai popo sukboral ding an ni ti a hriet le inruol khan iem a thaw a, hi ṭha ka ti bek bek el a ni chu. Thil dang iengkhawm a thaw le, Mordekai lekha a zuk thawn a. Juda hnam popohai, ama le a sunghai popo, a nunghakhai popo, ama khawm ṭhang sain, ni thum sung, sun le zan, tui khawm dawn lo ding, fak khawm zawng lo ding, thei tawpa lo ṭawngṭai ding. An thaw ni kha, inthuruol takin, ni thum sung, sun le zan, iengkhawm fain an dawn nawh, Pathien an buon a ni kha. Chu buonna ra hung inlang hi ropui ka ti a. Bung 6 ei en chun, zana chun Lal Ahasuer chu inthei ta der dal a. Ieng thil am a um a, inthei naw beidawng khan, a khawnbawlhai kuoma chun, Lal chanchin ziekna lekhabu kha hung la tu ta an zuk en chun, hun iemani laia inthawka Bigthan haiin Lal Ahasuer ta dinga an thuphir ruok Mordekai'n a lo hril a. Lal Ahasuer hi sanhimin a um a ni ti an hmu suok a ni chu. An le Mordekai a chunga hin thaw ṭhat iem a nei a, ti an ngai, iengkhawm ei la thaw naw. Khataka khan Mordekai kha lal ditsakna hung chang nawk ta pei ni chu maw. Chu chun, kha kha an ṭawngṭaina ra a ni a. Chu chu nawka chun ṭawngṭaina ra hung inlang nawk pakhat chu, lal lungrila khan Lalpan sin a lo thaw a ni kha te. Dan lo anga lal ina lut chun a thi ngei ngei ding a ni kha. Amiruokchu lalnu chun huoisen takin a chihai le, a mihai le, a hnamhai ta ding chun vawisun ni hin dan lo ang khawm ni sien la lal hma ka lut ding a nih. Ka thi le ka thi, ka mipuihai ta dingin ka lut ding a ti tawp el kha a ropui ka ti a. A ti ang tak khan lalnu Esther chun thi inhuomin, a mihai hringna san dingin thi inhuomin, lal hmaa ngir dingin a fe ta ni chu. Ana chu khalai khan lal lungrila Lalpa lo um dai ta. Lal lungrila khan Lalpa lo um ta a. Dan naw ang ni sien la khawm lal kha, Lalpa khan lal lungrila sin a thaw lei khan lalnu Vasti ta dingin lal hmawl chu khai kangin a um a nih. Lalpa ropui raw se, ropui hi ka ti taluo ni chu. A san chu Lalpan a lo lekhal tlat a ni naw. Lalpan a lo lekhal lei khan lalnu Esther chu lal hma chun thlamuong takin a va lut thei ta a. A duthusam le a thil dithai khawm hrilin a um an ta kha. Khataka inthawk khan lal remtina, lal chun lalnu duthusam angin thil thaw dingin lal lekha ziek ta sa sukhmang, lal chun a sukbo thei ta nawh. Amiruokchu indik dan danin lekha ziek ding tiin phalna pek an ta kha te. Lalin phalna hei pek chun khataka inthawk khan Juda mi thi dinga umhai popo kuoma khan Mordekaiin inhmaw takin lekha a ziek a. Hi an thina ding ni, Adar thla 13 nia thi dinghai popo kha hi ni hin Juda hnamhai popo lo inko khawm ding, mani umna hmun senga inko khawm a, a hung thawtuhai lo bei let ve dingin permission an hmu a, ropui tawp a nih. Pathien ṭhangna hi chu, hnena chu Lalpa ta ti hi Esther-a hin an dik hi ka ti bek bek taluo ni chu ti. Khang khan, a ni khat permission a pek chau khawm an le, lalnu'n a va ni nawk khan, ni khat dang khawm a lei pek sa nawk a. A ni hni nia lem khan chu 75,000 lai thatin an um a ni chu. Hnena an chang ni chu. A ropui hi ka ti bek bek el a, hienghai popo irdawkna hi ieng dang lei khawm a ni naw a. Lalnu Esther le Mordekai hi Pathien an ṭi a, Pathien neitu an nia, an nia hin Lalpa cheng a, Lalpan an nia khan sin a thaw leiin midanghai popo khawmin an hung ṭan ta a. Lal ina umhai khawm ni sien la, roreltuhai khawm ni sien la, an kuoma hin Pathien a um a, Pathien thilthaw an lang ti an hriet leiin ṭanin an hung um ta a. Lalnu huoisenna le a ringumna leiin Juda hnam popohai thi dinga relhai khu chu Lal Ahasuer rambunga chun thuneitu tak le neitu taka khan an hung chang an ta kha te maw. Mordekai khawm khan lal ni, Haman a ngirhmuna ngirin ropuina lallukhum inkhumtirin ropui takin chawimawiin an um. Kha lei khan maw, Lalpa le thaw tlang hi chu a va hlu lawm lawm de. Ei hne thei lohai khawm Lalpa chun a hne thei a nih. Chu chun, ka zuk hril nuom nawk pakhat chu, nuhai hi ei insunga hin saltang iengzam an um a, ieng sal sala am ei nauhai an intang a, ieng sal sala am ei pasalhai an intang a. Chuonghai ṭhuoi suok ding chun Lalnu Esther chun maw, lal hma chun ka thi le ka thi, ka mihai sansuok ding ka fe ding a tih. Vawisun nia nang le kei chunga mawphurna Lalpan a mi pek. In sunga i nau le tehai, annawleh i rawngbawl chanpui, i ruolhai, i sinthawpuihai, ieng sal sala am an intang a. Chuonghai saltangna ṭhuoi suoktu dinga vawisunin Lal nu Esther ngirhmuna ngir ei ni ti hi vawisun ni, vawizan hin a tharin ngaituo ngei ei tiu a. Ei ngaituo a, ei siem thar hi a poimaw tak zetin ka hriet a. Lal nu Esther-in Lalpa a bel a, mihriem bel lovin Lalpa an bel a ni kha. Thil thaw thei dang tukhawm an bel naw. Pathien an bel a, chuleiin nang khawm i pasal amanih, i nau amanih annawleh, i rawngbawl chanpuiin suol i khup de dam annawleh, hne thei lo nun a lo nei khawma, chu hne theitu chu Lalpa a nih. Chu hne theitu kuoma chun voi iengzam i fepui ta a. Chuonghai ta ding chun i nauhai annawleh, an saltangna inthokin, an zu dawrna saltang amanih annawleh, thil dang danga saltangna an neihai sansuok an ni theina dingin Lal hmain voi iengzam i lo fepui ta a. Lalpa bula hin voi iengzam i lo keiṭhuoi ta a. Annihai sandam an ni ngei theina dinga Lal hma bula hin voi iengzam i lo intuklutpui ta ti vawizan ni hin hang hawn tlang seng inla ka nuom a. Esther hi a ṭha, a ṭha ei ti a. Ana chu mani nuna lak dingin inchuk tlang seng inla ti nuom um ka ti bek bek el a. Ei nuna inchuk dawk ding hi a tam taluo ni chu ka hril seng naw nih. Ana chu mani nun senga in en ei tiu a. Ieng am ka hlawkpui ding annawleh, ieng angin am ka insunga ka mawphurna, kohran rama ka mawphurna phur suok ding, thaw ding tam tak ka neihai hi ka la phur suok lo iengzam a la um a. Hienghai hi iengtin am ka phur suok thei ding a na ti hi inngaituo ngei ei tiu a. Lalpa kuoma tlan ei tiu a. Lalpa ei bel chun a theina chu Lalpan a mi pek ding, ei khatin ei thei nawh. A thaw theitu Lalpa bel hmasa ngei ei tiu. Esther le Mordekai le a mipuihai po po khan Pathien kuoma ni thum le zan thum bu ngheiin an ṭawngṭai a ni kha teh. Kha ṭawngṭaina khan Lalpan sin a thaw a, lal lungrila sin a lo thaw leiin iengkim a fel vawng a ni kha. Iengkim a fel theina ding chun Lalpa hi bel ei tiu a. Ei mangang le ei beidawng nia, ei lungrila na chang dam, ei lung a awi naw khawmin maw, ei ruol le paihai bel naw ngei ei tiu. Tukhawm bel tlak an um nawh. Pathien bel ei tiu a, Pathien bel chu damna a nih, himna a nih, mi sansuokna a nih, sansuokna neitu khawm Lalpa a nih ti hi hre ngei ei tiu. Chuonghai po chu vawizana ei hang hril thei ni raw se. Ei thei tawka ei hrilhai chu Lalpan ei renga ta dingin mal mi sawm pek raw se.